Johan. Ay, galing Johan ha. Yup. Johan. Galing ha. Johan. Ah, lakad. Go, bili. Galing, mag-isa lang siya. Oh. Wow. Galing naman ni Johan. Lakad. Isang kamay lang hawak ko. Tumutulay oh. Ah, Johan, harap mo na. Smile mo, ngiti, ngiti, ngiti. Ah, sige na, sige na. Sige, pasok ka na sa loob. Bilis. Slide ka na, slide. Wow! Ayoko na, nahilo na ako. Aray! Dito ka lang, dito ka lang. Wala na dyan.